Tu la balli? Sì Vai La balli? Mamma mia, dalle petta Mh? Mi dalle petta Ballare questa? No No Buongiorno A Ma ma Boto Qu因为 Ah! Parla Arrilla Parla Arrilla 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 Ma Grazie a tutti. Vai. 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 Dopo lo vedi. Adesso finisce di ballare. And now we'll do it again. Let's do it. Dai. Let's do it. And do it. Attento. Do it. Do it. Do it. And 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 do it. Luke. guarda mamma non canti e non si sente perché stiamo sentendo la canzone no eccola dimmi ciao dammi un bacio qua da un bacetto poi mamma te lo fai rivedere la canzone la canzone Grazie.